ជំរាបសួរចាស្វាគមន៍កម្មការឆានែលយូធូបរបស់អ្នកនិពន្ធរតនាចាអ្វីដែលអូនពុយនេះគឺជាកន្លឹះប្រាប់អំពីប្រមាណចំណុចសម្រាប់អ្នកនិពន្ធថ្មីថ្មីដែលគាត់គម្រោងចង់បោះពុំសភើអញ្ចឹងមុននឹងបោះពុំសភើបោះពុំស្នាដៃដំបងរបស់ខ្លួនតើអ្នកនិពន្ធថ្មីគួរតែមានអ្វីខ្លះគួរតែធ្វើអ្វីខ្លះអានេះគឺជាកន្លឹះមួយសម្រាប់ ចែករំលែកដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាឬក៏បងបងប៉ុន្តែគាត់ត្រូវតែបោះពុំសភាលើទី1អញ្ចឹងណាចាតាមបទពិសោធន៍របស់ខ្ញុំតើលើទី1ដែលខ្ញុំបានបោះពុំសភានេះវិធីជីវិតចាអញ្ចឹងខ្ញុំបានធ្វើការរៀបចំបន្តិចបន្តួចពេលហ្នឹងគឺអត់ទាន់សូវដឹងឯច្រើនប៉ុន្មានតែខ្ញុំរៀបចំរិទ្ធាអ្វីយើងត្រូវមានអ្នកនិពន្ធទាំងអស់ត្រូវមានគឺ នាមបកការរបស់ខ្លួនឯងនាមបកការរបស់ខ្លួនឯងហ្នឹងគឺអ្នកនិពន្ធខ្លះគឺអត់មានទេតែអ្នកនិពន្ធខ្លះគាត់មានតាំងពីយូរហើយពេលដែលគាត់ទៅសេអីចប់មួយអញ្ចឹងគាត់មាននិកណែមមួយឲ្យខ្លួនឯងហ្នឹងគេហៅថានាមពាក្យនាមបកការចាអញ្ចឹងត្រូវរកនាមបកការមួយឲ្យខ្លួនឯងហើយមួយទៀតត្រូវរករូបតំណាងឲ្យខ្លួនឯងរូបតំណាងគឺដូចជាឡូហ្គោដូចជានិមិត្តសញ្ញារបស់អ្នកនិពន្ធអញ្ចឹង អញ្ចឹងនៅពេលដែលអ្នកគ្រប់គ្រងគាត់ឃើញរូបសញ្ញាហ្នឹងគឺគាត់ដឹកដល់យើងតែម្ដងឬពេលដែលឃើញសភៅទៅភ្ជាប់ជាមួយនឹងរូបសញ្ញាហ្នឹងគឺគេដឹងថាវាជាកម្មសិទ្ធិរបស់យើងតែម្ដងចាជាស្នាដៃរបស់យើងតែម្ដងចាដូចឧទាហរណ៍ថាតាដែរចាគឺមួយនេះរូបសញ្ញារបស់ខ្ញុំចាការរំដួលហើយនឹងឈ្មោះរបស់ខ្ញុំតែម្ដងអញ្ចឹង នៅពេលដែលអ្នកអានរបស់ខ្ញុំគឺគាត់ឃើញតែរូបការរំដួលគាត់ថាអត់តែឃើញការរំដួលនឹងដល់បងរតនាចាអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាក៏អត់ខុសគ្នាដែរនៅពេលដែលបកការស្នាមដែរគឺត្រូវមានរូបសញ្ញារបស់ខ្លួនឯងគួរតែមានមិនថាត្រូវតែមាននេះគួរមានរូបសញ្ញារបស់ខ្លួនឯងអញ្ចឹងទៅជារូបបកការឬក៏ជារូបអ្វីរូបឯងមួយដែលដូចថាយើងស្រឡាញ់អញ្ចឹងណាតែប៉ះរូបការរំដួលវាអត់មានសីអីជាមួយនឹងនាមបកការរបស់ខ្ញុំទេប៉ុន្តែ ដោយសារខ្ញុំស្រឡាញ់ការរំដួលជាការតំណាងឲ្យការជាតិអញ្ចឹងខ្ញុំក៏បានភ្ជាប់ការនោះជាមួយនឹងឈ្មោះរបស់ខ្លួនឯងទៅចាអញ្ចឹងនេះជានាមបកការរបស់ខ្ញុំទោះនេះគឺជារូបតំណាងរបស់ខ្ញុំហើយខ្ញុំរេកមែនថានេះទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងតែរៀបចំបោះពុំស្នាមដៃគួរតែមានអានឹងមួយដើម្បីដាក់នៅលើសភើនៅលើស្នាមដៃយើងអញ្ចឹងទៅឃើញវាស្អាតអញ្ចឹងហើយវាងាយស្រួលសម្រាប់ស្នាមដៃក្រោយ แฟนเยอะก็ควรจะเคยรู้นั่นก็ดังท่าบอกเยอะหรือก็เคยอย่างไรมวยแบบจบในเหลือรูปมันจ้ะก็ดังท่าบอกเยอะอย่างเช่นนั่นนะจ้ะให้มวยที่คือเธอมีสติประจำครัวมวยแต่ในป้อนครัวต่อมีสติประจำครัวมวยสติประจำครัวนั่นคือไอ้เก๋จ้ะสติประจำครัวระเบียบมันอุทิศให้ก็มีโกการมวยทำการสอเซจังเนี้ยคือก็จับอารมณ์ก็เธอการมนุษย์มาเนี้ยได้มีโกการ ทำการเกษตรแบบนั้นจ้ะให้คนยอคนคอนโทรลสนาได้เยอะแต่ใส่ยังมีโกการมุ้ยนั่งจ้ะผู้ไอ้เนี่ยอ่านคลาสก็รักสะเพอจ้ะตัวจีก็จีเนี่ยอ่านสะเพอปลอมลบปัจจัยก็รักคอนเซ็ปต์รักโกการในการเกษตรสะเพอปลอมลบนั่งได้ทำไมจะต้องอ่านจ้ะรักโกการในการเกษตรจ้ะผู้ที่อ่านสะเพอนี่สนาหาอีกจานดิมีการต่อสู้จานมีបង្ហាញពីបទពិសោធន៍ច្រើនឬក៏អ្នកនិពន្ធខ្លះទៀតបង្ហាញពីស្នេហាបែបបង្ហាញច្រើនអីចឹងចានឹងក៏អ្នកខ្លះទៅសេពីបែបរឿងខ្មោចឬក៏រឿងសឹកអង្កេតអីចឹងអញ្ចឹងអ្នកអានទៅពេលដែលគាត់ចូលចិត្តអានតែរឿងសឹកអង្កេតឬក៏អានតែរឿងខ្មោចអានតែរឿងស្នេហាឬក៏អានតែរឿងរូបមុខជំនួយអីចឹងអូខេអញ្ចឹងវាត្រូវជាមួយនឹងគោលការណ៍គាត់អញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់ឃើញស្នាដៃយើងគាត់ដឹងអូហើយតើបោះបងហ្នឹងឬក
thì còn là chia hình chia khi bỏ bông xong là chạy em lại chá. Hai môi tiếp thở miên được biếp này cao sở xe style chá được biếp này cao sở xe mình đôi chìa an mà được ở đây quân khách quật sở xe trên từ bốn máu sạch rương từ bốn á thì an còn đứng thì tha ở tour để coi cái phong ở đây pro với chị xoay được pro chá còn đứng rồi còn thì an ở đây quân khách tiếp quật sở xe mà từ bốn ao tật đang xịt đây bà con á cứ quật lẹ tour mà chứ mơ chứ ông đang thật là cái tour ai vậy
tôi ta ăn cho rừng tích bằng đăng thảo ôn ít tù ai chà chà là nó chỉ sai mùi bởi nạn đi phôn chà hay nó miên xem xem tiệt chà đại thà ở nạn đi phôn tưởng ọc hay cứ rơi rõ sai nên bạn đang bỏ khu này chà ngân á chà cô ta miên bản thật thở đồng miên này chà hai ở mùi tiết cư ca ra chả nào sắp hờ chà ca ra chả nào sắp hờ nó cư dương thời hiệp trong sắp hờ bạc mà chẳng hạn u tho tha ở sắp hờ bảo dương cứ thời là tùm ruộng bạc nâng rồi cơ thông chứng năng tích tới tâu chứng năng tích cứ cờ điệp trong ở đặt điệp trong đôi u tho tha nâng nghe điệp trong sắp hờ chà điệp trong đọc tóc tay sắp hờ dương bạc nà ao biết xa chẳng hạn chẳng hạn bác phong sắp hờ cứ dương thời mình ca ra chẳng hạn sắp hờ dương ở xa xa mình ca ra chẳng hạn khăn nâng khăn cài mình tặng bị cọp mình tặng bị ra chẳng hạn khăn nông sắp hờ chẳng ra chẳng hạn cọp sắp hờ mình đang không bị tổ xe mùi tiền chẳng hạn ra chẳng hạn khăn nông sắp hờ còn mình đang không bị tổ xe tiền này chẳng nè đã chung ngon chuẩn bị cái lấy nước ai cho tao mơ không bị tổ xe tiền chắc là không phải ly tẻ mùi hai mùi tiết cưng cao sắp size nạp đầy bóc bóng bởi sân chỉ ở mình cao sắp size nạp đầy ở mình đã score lấy do tao đã nơi lửa tim xa mình có thả lụ bà này chà anh nó cứ thở tầm biến nạn đi phương cô rút cua tại miền chà cua tại mình cao sắp size nạp đầy chỉ muốn sân bởi sân chỉ ở mình cao tập tư score nạp đầy bởi dân hát cứ dân sửa lụa chà chứ cao sắp xài xa đây nữa thì sắp xài đo bị thay nà nữa nâng viên cao xe ở chạy đồng lạc nâng nông viên tổ của tổ tiến đấy chà phụ ấy ở bữa sân chứ chạy đồng lạc nâng viên tổ này vì hạt viên và hai chi hình dung tích của thở hiệp hợp trơn chà chứ khỏi đã đăng ký cô sân tha phòng án chùm nói đài nhạc đi phân thăm mây cua tạm miên nâng phê đài bọc vùng sắp hờ miên môn kê nó cứ thở từ miên cô ca không ca sở xe tại một đoạn phụ ấy một lần qua chập đam ở nỉ quân rướng rồi còn nỉ quân sập thời tôi sợ ai môi chớ á cha cứ qua thần miên làm việc không cao tới xe bảo quạt hao có miên style bảo quạt hao gì chứ là nên chỉ cô ca bảo quạt cha miên style môi hao gì chẳng hao chứ quạt quạt cao style nó mà một ca sập thời bảo quạt một ca sna đây bảo quạt hao vậy bảo thọ mắt cứ qua thời hậu niên một ca luôn ai hậu luôn từ nhà logo lạ từ nhà ở nỉ mặt tàu cha nỉ mặt mình từ lúc đó nên mình ở bể hao rốt cũng quá lắm bật sắc sẹo tập lên cha anh đang mua tiếp hai ở tài thì chăm chút cha ở cô cá không cao sửa xe nên ngày cô cá không cao sửa xe muốn nó được chuyển ban ra hai chuyện đây nhỉ cô cá không cao sửa xe nó cứ ở thử đăng thang sập hao dân cứ dân sửa xe dân bắt đầu nên lượt cô cá ấy cha và cô cá sập hao khác cứ qua sửa xe sửa mẹ tờ rừng của em là hai em chẳng á cứ con cô ca mà con đã tờ rừng muôn nay của em là hai em là bay ao phan vật an tới con đồng chua chất con sờ bài chất con tôn chất con sầm rạ đồng hai tay sờ phai xanh tiếp cứ thở mình cô ca không ca ao rùng phải bàn cho ra rồi chứ con kỹ chọn con đặt tiền thôi con lượt hai lượt thò mà con đặt cầm hoa lượt tù đại chân tất hát con ao rùng này ăn của mày con được tù ở chà rừng mua tiếp cứ ca chạy đồng lệ ở chạy đồng lệ ở cái chùm này đang tu tay tôi chơi chùm này đang tì tan đi nguyên sẽ kê khá rưu cờ rương tam thần cơ rương là ấy chắc có ai đặt mình cho không rương nâng đài chắc mình thở mình cô ca ao ta sẽ thở dân môi trên mất tôi thở mình ấy kê khá lăng chân á chà nó cứ chia rộng biếp ở style của trang phương bảo đại bình phồn chà hai nâng ngày mình cô ca mình ca ra chân là sắp hơi mình cao sọc sai nhưng mà ca hỏi chàng cho mình tỏ phân nó nghỉ đón thì phải đăng em không ai thích của ai đang xa đang video mơ ban tại ok cho cậu mai video nâng cao tàu bay bay bao chạy em lại tập vấn á của màn cho nó xem ra mẹ đi quân thúc mấy mình bao quân sự thời chắc bữa sân chia còn ôi tôi được bao miền ấy ngó ở toàn giới anh không mình nơi hàng cao video đi xô mình to kiệt mà bữa sân chia chơi bát nâng chơi thêm thêm hay bữa sân chia chơi toàn bát nâng cả đa ra chúng là chuồn chà ta bảo rõ bát từ bạn bài của ấy chia chia một chà chia chia trong chuối chà chắc ông con sẽ tập ca tam ra video mới đi ông con thì ông kia chà chúng được đi ấy.